Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Mardi le 24 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. En zenn avek serten dezabilite lans lapel avek Lasanble Nasyonal pour ki annan plis sipor pour dimoun parey li. Minis pour Lasante, Minis pour Zafer Etranzer i donn plis leklersisman an relasyon avek sa trwa nouvo ka COVID-19 ki ti raporte pandan wikenn. Serten zabitan La Digue i demande ki plis konsiltasyon i ganny fer lo proze pour konstri nouvo lopital La Digue. Lakour Konstitisyonnel i dismiss ka ki lakonpannyen konstriksyon Vijay ti'n anmenn devan li lo baz ki pa ti'n ganny en zizman ki zis devan Lakour Siprenm e Lakour Dapel, sa i dan ka kont lakonpannyen Ris EEEL. Nou pas lo bann detay. Tanni Sanmdi in lans en lapel avek Lasanble Nasyonal pour pa bliy bann zanfan Sesel, sirtou bann avek serten dezabilite. Manmzel Sanmdi ti'n ganny envite dan Lasanble pour komemor Lazournen Mondyal pour Zanfan ki ti le 20 sa mwan. Tanni i en zenn 15 an ki pa vwar kler depi nesans e son manman ti akote li pour ed li. I ti servi bray pour fer son lentervansyon ki i dir i ti'n aprann par ker. Pas en pti kou kot lekol eksepsyonnel e zot a konnen ki mannyer i difisil pour nou ki pa tande, sa ki pa vwar, sa ki dan wheelchair, ouswa ki ganny otizm. Sa bann mis laba, mon vreman kontan zot. Akoz zot fer sa ki zot kapab, me i pa ase. Zot bezwen sipor bann profesyonnel e bann laklas pli spesyalize. Pa tou dimoun ki konpran nou dezabilite. In ler pour zanfan e adilt konpran nou, siport nou, ed nou. Demen zot ganny en aksidan, zot kapab vin parey nou zot osi. Annou pli serye avek labi lo zanfan parey mwan. Sa ki profit lo nou pour pran nou larzan e maltret nou. Get bann servis ki annan pour bann ki'n fini lekol segonder parey sa enn North East Point. Si nou napa bann servis ek fasilite e nou bann dezabilite, nou napa menm sans. Zot pe fail en group zanfan Seselwa. Pour Lazournen Enternasyonal le 20 Novanm, lemonn antye ti les zanfan koze sa zour. Ler mon fini koze, demann zot lekor ki mannyer zot kapab fer lavi bann zanfan parey mwan pli fasil. Vizit nou, gete lekel ki pe soufer an silans. Fer sir nou pe ganny trete byen. Napa bokou nou. Apre zot a dir mwan zot menm si tou zanfan Sesel i zwaye. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, e manm Lasanble ki li osi pe viv avek serten dezabilite, Nadir Zialor, in salye zefor e kouraz Tanni pour vin adres zot. Msye Zialor in lans lapel pour ki annan plis resours pour rann lavi bann dimoun avek serten dezabilite en pe pli fasil. Ou rankontre bann lokazyon ki mark ou e ki montre ou pour dir, Bann dimoun avek dezabilite, Tanni in fer nou konpran ki i annan en rev. E mwan sa ki mwan mon'n sezi, se pa Tanni ki annan en dezabilite, me se lemonn otour li ki annan en dezabilite. se zot bezwen ki pa pe ganny zwenn. E mon swete, permet mwan, Mr Speaker, pour mon lans en lapel avek Gouvernman ozordi. Dan Disability Trust Fund, nou bezwen plis resours pour nou kapab zwenn merit e bezwen, sirtou lo kote teknolozi avanse, sirtou lo kote bann adaptative aids, bann fasilite pour nou fer lavi bann dimoun avek dezabilite bokou, bokou pli fasil. E swivan son diskour dan Lasanble Nasyonal, Tani Samedi i dir i ti a kontan vwar annan plis fasilite pour bann dimoun avek dezabilite kapab swiv bann sesyon. Tani ti vin dan Lasanble Nasyonal bomaten akonpannyen avek son manman, Rachel Samedi, parey nou dir, pour li fer son diskour. E alafen sa sesyon, bann manm ti apre felisit li e tir en portre souvenir devan batiman Lasanble Nasyonal. Santi mon kontan, akoz mon ganny sa sans mon kapab vin dan Lasanble pour mon fer mon speech. Mon dir, get nou, vizit nou. Parey ler ou anvi lir keksoz ki'n arive dan Lasanble, ou kapab? I pa posib akoz mon pa war kler, apre si zot pou donn en papye, i pa anble, mon pa pou kapab konnen ki annan lo papye. Ou ti a kontan dir pour lezot dimoun konmsi ki annan problenm ki petet i ti a kontan vin isi, petet anvi swiv Lasanble, petet napa sa fasilite, ou ti a kontan demann bann dimoun isi konmsi? Bann fasilite dan bann landrwa, bann manrmay avek dezabilite. E zisteman, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, ek dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in toulede dir ki zot ti a swete ki gouvernman i met an plas bann polisi e striktir pour fer lavi bann dimoun avek dezabilite pli fasil. Zot in dir ki annan serten travay ki'n fer pour adres bann problenm ki dimoun avek dezabilite i fer fas avek, me i annan ankor bokou lezot pour fer. Nou'n vwar resaman ki sign language pe konmans antre, me dan bilten nouvel, etcetera, toulezour nou pa vwar sa ditou. Alor la, sa se en lot keksoz ki fodre nou fer. E Tani in fer nou mazinen, pour bann dimoun ki annan en sight impairment, bann dimoun ki aveg oubyen ki pa vwar kler parey lezot dimoun, i annan tout en seri keksoz ki bezwen ganny fer. Par egzanp, en Braille teacher in montre nou bomaten ki li i anvi vin enn. Eski nou pou ankouraz li dan sa direksyon, oubyen where are the Braille teachers ozordi? Alor, tousala, i annan en travay ekstraordiner pour fer. I annan osi Onorab Naddy Zialor dan nou Lasanble, e li i pa pou mank en sans, parey i pa'n manke bomaten, pour remind nou sak fwa ki i kapab, ki sa bann keksoz i bezwen ganny fer. Mon krwar i devret annan en revamping total nou bann policies regarding lafason ki nou tret bann dimoun avek dezabilite. E apre lanfaz ki nou mete dan sosyete. Nou'n vwar en zenn fiy kapab memorize en speech, lir Braille. I montre ou pour dir sa bann dimoun i annan bann lezot fakilte. Prezan nou bezwen rod en fason pour nou kapab travay en pe pli, fer travay en pe pli in-depth. Savedir ankouraz bann dimoun ki kapab al pran training dan sa bann field, devlop zot pour zot kapab travay ek sa bann dimoun. Akoz souvandfwa, difikilte ki ou gannyen se ki pa bokou sa bann zanfan ki kapab re-immerse dan en lanvironnman lekol normal. E apre ou vwar pour dir, par egzanp, annan zis kot rehab center kot zot annan serten travay ki zot kapab fer. So, i pou annan en rethinking nou lapros ki nou annan. E probableman petet nou devret regard bann lezislasyon, bann lalwa ki nou bezwen sanze pour nou kapab siport bann dimoun ki annan en dezabilite. E fer zot vin pli, fer, kree en sosyete pli entegral avek, e pli enklisif. Detrwa manm Komite Medya, Lazenes ek Kiltir dan Lasanble Nasyonal in ganny loportinite pour enterakte avek bann manm Lasanble Lazenes SNYA. Pour konmanse, sa group, anba direksyon zot chairman, Wavel Woodcock, ti asiste en sesyon Lasanble bann zenn. Sa komite ti fer sa pour familyariz zot avek e pli byen konpran travay Lasanble bann zenn. Deza, sa nouvo komite in progranm plizyer aktivite e parmi se pour zot angaz zot avek Lasanble Lazenes plis. Annefe, sa komite i dir ki zot anvizaze enplik bokou plis dan bann aktivite ki annan pour fer avek bann zenn. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki i annan aksyon kont bann, pran aksyon kont bann letablisman touristik ki pa respekte regilasyon. E ansanm avek Minis responsab pour tourizm, Sylvester Radegonde, i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, lo bann aksyon e mezir swivan lanons ki trwa nouvo ka COVID-19 ti'n ganny raporte sa wikenn. Kot nou vwar ki serten sa bann prosedir pa pe ganny byen swivi, nou antre dan en dyalog avek sa letablisman pour zot rektifye sa ki zot pe mal fer. Si nou trouve ki sa i kontinyen, ouswa en letablisman pa kapab mentenir sa bann prosedir, nou pou napa lot swa me pou sispann zot loperasyon pandan, parey nou'n deza fer avek serten letablisman, ziska ler ki zot rektifye tou sa bann mankman ki nou'n vwar. Mon ti a kontan repet sa ki Prezidan ti dir Mardi pase, le 17 Novanm. Pour quote sa ki i ti dir, zot tou zot annan en devwar sivik e moral e dan lentere zot biznes pour zot osi kontribye aktivman pour kas lasenn transmisyon COVID. Alor, i ti enplor tou dimoun pour zwe son rol e fer sa ki zot bezwen pour fer sir ki zot met tou bann protokol an plas. E i ti kontinyen pour dir, si sa bann protokol pa ganny swiv, i pou bezwen annan aksyon serye ki ganny pran. An vi ki nou konnen ki dan nou kiltir, i annan pa mal selebrasyon pandan sa letan festivite, nou pou entansifye nou lefor pour fer plis ledikasyon piblik, kontinyen travay pli pre avek bann letablisman pour fer sir ki zot pe swiv tou protokol dan nenport ki aktivite ki zot annan. Lo son kote, Minis Radegonde in dir zot bezwen akseler sa travay sirveyans ki zot fer e anmenmtan kontinyen avek travay sansibilizasyon. I annan en kolaborasyon etrwat ant nou de minister. I annan dan Departman Tourizm en tim 12 dimoun ki'n travay avek Minister Lasante ler ti pe met bann kriter, bann travay lo bann protokol pour bann lotel. E sa 12 dimoun ki nou annan i ede dan monitoring. I vre ki nou annan en travay, nou bezwen akseler sa monitoring ki nou bezwen fer, plis spot checks. Me ou a konpran osi bann kontrent avek 12 dimoun. I annan an se moman plis ki 400 etablisman touristik ki'n ganny kategorize pour, par egzanp, resevwar bann touris dan kategori 1, kategori 2. Me nou bezwen travay avek sa ki nou annan la e regarde kwa ki nou kapab fer pour nou desarz sa responsabilite ki nou annan. Travay sansibilizasyon, Mr Speaker, nou kontinyen fer. I annan sa task force, Tourism Task Force ki mon chair tou le semenn. Sa size i ganny diskite. Mon annan en meeting pli tar sa semenn avek lasosyasyon bann otelye, SHTA, kot nou pou, enn dan bann topik ki nou pe met lo azanda, se zisteman diskit sa issue pour sansibiliz tou dimoun. Mon krwar nou tou, parey Minis Lasante in dir, mon krwar nou tou nou konsyan sa kriz ki nou ladan, me neseser tanzantan pour nou refer lepwen. Avan sesyon Lasanble ti komanse bomaten, Speaker Roger Mancienne ti enform bann manm ki ti'n retir kestyon irzan kot en manm ti pou demann kestyon en lot manm akoz i pa an akor avek Standing Order. Manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henrie, ti pe al demann manm elekte pour Zil Pros, Rocky Uranie, si i siport sa petisyon adrese a Prezidan Ramkalawan e ki pe demande ki nouvo lopital La Digue i ganny konstri dan menm landrwa kot lopital i ete konmela. Speaker Mancienne ti dir in pran sa desizyon swivan konsiltasyon ki'n fer tayer avek dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman. En kestyon i kapab ganny demande avek en lot manm dan Lasanble, zis si anba Order 31(5), zis si i annan pou fer avek en Bill ki devan Lasanble, oubyen travay en manm dan Lasanble, par egzanp son travay lo en komite. Sa posibilite pa fer pour Manm demann kestyon lo lezot size ki an deor travay Lasanble. Alor apre sa nou'n bezwen reviz Order Paper e nou'n retir sa kestyon. Msye Henrie i touzour krwar ki son kestyon i an akor avek Standing Order. Letan mon lir sa order, i dir ki, wi, kestyon lo kestyon en Bill, en Mosyon, ouswa okenn lezot size piblik ki konekte avek biznes Lasanble e ki sa Manm i responsab. Alor, kestyon mon ti pe demann lo konstriksyon nouvo lopital La Digue, ki en undertaking ki Prezidan Larepiblik in fer dan Lasanble Nasyonal. Savedir fini vin en lasirans ki Lasanble i dwatet fer en swivi lo la. E etan donnen ki Onorab Irani i Manm elekte pour distrik, pour Zil Pros, i pa merit zis responsabilite COGA pour fer en oversight lo sa undertaking, e alor parti mon kestyon i pe kestyonn son rol oversight e osi son rol reprezantasyon ki Konstitisyon i donn nou konman en Manm Lasanble parmi sa trwa rol. So mon still krwar pour dir i ti tonm within sa provizyon ki Order 31(5) i fer. Par kont, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti siport desizyon ki Speaker in pran. Sa keksoz ki sa Manm i responsab, i bezwen konekte avek biznes Lasanble. Savedir si en Manm in al en vizit aletranze, la ou kapab vini demann sa Manm en kestyon lo kwa kontrandi sa vizit, akoz Lasanble ki'n anvoy li, i responsab sa biznes Lasanble. Be dan sa konteks, i pa Onorab ki pou al konstri sa lopital. I pa Onorab ki pou, sa i son rol reprezantasyon. Demen nou pou pe ouver en laport kot okenn Manm la anndan ki annan en proze dan son distrik oubyen keksoz ki pe pase dan distrik, en lot Manm pou vin demann li kestyon lo la. Mon krwar sa ki enportan, e i annan en rezon akoz sa lord in ganny ekri dan sa fason. In ganny ekri, in ganny dir pour dir connected with the business of the Assembly for which such members are responsible. Lasanble pa responsab pour konstriksyon lopital La Digue. Se Legzekitif ki responsab pour konstriksyon lopital La Digue. Pour fini kont, Speaker Mancienne ti dir ki pour le moman, enterpret sa Standing Order parey in fer, me ki Komite Lasanble lo Standing Order i devret petet konsider pwen ki Msye Henrie in prezante. Minis pour Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, Rose-Marie Hoareau, e Minis pour Lazenes, Spor e Zafer Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti osi vin reponn kestyon dan Lasanble ozordi apremidi. Plis detay dan en prosen bilten. En mank konsiltasyon lo proze pour konstri nouvo lopital La Digue i rezon akoz serten zabitan La Digue in siny sa petisyon, se manm elekte Lasanble Nasyonal pour Zil Pros, Rocky Uranie, ki'n prezant sa konsern avek Prezidan Larepiblik dan en let ki lezot dimoun La Digue in osi sinyen. Sa i swiv lanons ki Prezidan Ramkalawan ti fer pandan son vizit La Digue, konmkwa ki nouvo lopital pou ganny konstri Linyon olye reste La Passe kot i ete konmela. Proze konstriksyon nouvo lopital La Digue in vin en size kontroversyel. Sa i apre ki plis ki 500 zabitan sa zil in siny en petisyon, apre ki Prezidan Ramkalawan, letan i ti La Digue Vandredi le 13 Novanm, ti anons plan konstriksyon nouvo lopital lo sa zil. Lopital pou sorti la kot i ete. Me i sanble ki pa tou dimoun La Digue ki dakor avek sa. Se manm elekte pour Zil Pros, Rocky Uranie, ki'n adres konsern sa bann zabitan dan en let ki'n anvoy kot Prezidan Ramkalawan. Msye Uranie in osi siny sa petisyon. Dan sa let, i dir ki zot apresye lanons pour konstri en nouvo lopital dan prosen 6 mwan, me zot in sirpriz pour atann ki i annan plan pour sanz lokasyon sa proze. In dir ki zot pa kontan e zot kont sa desizyon akoz ti'n agree ki lopital i ganny konstri La Passe kot lopital i ete aktyelman. Me dan en interview avek SBC, Msye Uranie i dir ki bann zabitan sa zil pa neseserman kont sa proze pour konstri en nouvo lopital. Me zot santi ki gouvernman pa'n diskit avek zot lo desizyon pour konstri lopital Linyon. Digwa i anvi en nouvo lopital, en lopital ki annan tou son fasilite modern. Digwa pa'n zanmen kont, kontrer Digwa ti kontan pour tande ki pe al ganny zot lopital. Me Digwa pa'n ganny konsilte pour dir ki annan sanzman kote lopital pou al ganny fer. Si mon rapel oparavan, nou toultan nou'n koze lo dyalog, konsiltasyon, e la, i le moman ankor dan en fason demokratik pour montre ki nou annan sa demokrasi. Selon Msye Irani, i ti donn en kopi sa let Prezidan Ramkalawan letan i ti vizit La Digue, e lopital La Digue i parmi bann landrwa ki Prezidan ti vizite. Petisyon i ganny prezante avek Prezidan zour in vini akoz in pronons sa. Pandan vizit, ti napa bokou diskisyon ki fer kot lopital. Prezidan ti zis fer son vizit otour lopital, vizite, me ti napa vreman diskisyon pour dir ki landrwa ki la i pa vreman apropriye, me apre in al lo nouvo site ankor, pour dir ki lopital pa ganny fer. Eski sa moman ou ti eksprim okenn konsern lo sa mank konsiltasyon pour dir ki annan dan proze lopital? Mon ti dir avek minis ki la, e la pour dir, be la nou pou ganny problenm avek Digwa, vi ki Digwa pa ganny konsilte. Ok, e ki ti reaksyon? Zot ti kontinyen avek zot vizit, me ti napa gran deba lo la. Msye Irani i dir ki sa petisyon napa okenn motivasyon politik. Si ou konn listwar La Digue, ou pou realize ki dimoun La Digue in toultan kontan ganny konsilte, e ou pou realize pour dir menm ek gouvernman avan, dimoun La Digue ti deza eksprim zot lekor atraver petisyon kont konstriksyon lopital lo sa later ki nou pe dir, L'Union Estate, e menm ti annan petisyon pour kordgard, e menm ti annan osi bann diskisyon konsernan sewage treatment. So, dimoun La Digue i kontan ler zot ganny konsilte zot. So, sa i pa okenn manevre politik. So, menm ek gouvernman avan ti annan sa. Konstriksyon sa nouvo lopital i sipoze ganny finanse par Emirat Arab Ini. E SBC in kontakte biro Prezidan State House pour konnen si zot in ganny sa petisyon e ki pou arive apre sa, e SBC in ganny enformen ki biro Prezidan ofisyelman pankor ganny en kopi sa let ek petisyon. Sesel pe zwenn avek larestan lemonn pour eksprim li kont vyolans ki bann madanm i fer fas avek. En mesaz sorti kot Minis Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie Céline Zialor, e in lans lapel pour prevansyon vyolans kont bann madanm. Dan sa prosen 16 zour, pou annan bokou lanfaz lo sa size, e sa mesaz i met lanfaz lo nesesite pour anpes vyolans kont bann zenn fi ek madanm e pour rod fason inovativ pour devlop lentervansyon ek bann progranm pour adres sa defi ki bann fi e madanm e osi pei an zeneral pe fer fas avek. Bezwen pour plis lespas e travay ki Lotorite Meteorolozi pe fer pour zot ganny sertifika sorti kot Lorganizasyon Standar Enternasyonal i parmi bann size ki sa lotorite in koz ek Minis lo la. Sa ti pandan en rankont avek Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, yer. Kamera, nou met kamera la devan. Apre nou servi, wi. Apre nou osi la. Prezantater bilten meteo, Madanm Chantal Bijou, i fer en pti letour lasal kot i prezant son bilten avek Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert. I ti akonpannyen par Chairman Board Lotorite Meteorolozi, Wills Agricole, e Vice Chairman, Gérard Hoareau, e Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie. I annan 34 travayer ki travay kot biro meteorolozi, parmi 11 etranze. Sa lakantite travayer etranze i enn parmi plizyer size ki sa lotorite in met a latansyon Minis Joubert pour ki zot ganny plis Seselwa alavenir pour ranplas etranze gradyelman. Zot annan lanbisyon pour zot fer ki tou le lannen ou annan omwen de nouvo etidyan ki pe antre dan training pour meteo, pour ki evantyelman ou kapab annan sa ranplasman. Mwan lo mon kote, ki mon plan, se al dan bann diferan landrwa kot nou konnen zot kapab ganny asiste avek training, get bann posibilite, bann louvertir scholarship pour bann etidyan, pour ki nou kapab ganny plasman, nou kapab ganny plas pour sa bann etidyan, pour zot kapab al devlop zot lekor. I annan sa size larzan ki nou pou bezwen get avek meteo, get avek gouvernman, ki mannyer nou kapab asiste servis meteorolozik. Me, e apre osi, i annan sa size kot nou bezwen ganny ase etidyan ki enterese dan sa travay. Biro Meteorolozi i annan plan fer en lot lofis pour desantraliz en pe zot servis, sa i pour lo Ile Soleil, Anse aux Pins. Sa ti dan en plan depi avan. I annan en bout later ki aktyelman ti'n ganny aste pour sa bi. Servis meteorolozi i ankor pe get bann loportinite finansman pour sa travay. Akoz ou konnen ou bezwen konstri en batiman ki a en serten nivo e ki zot kapab fer tou bann fonksyon ladan. Me i zis en kestyon finansman e met dan bidze. Nou konnen pour dir sa bidze ki pe vini la, nou pa pou kapab met li ladan. Alor, i pou pran enn de lannen avan ki nou ariv sa staz kot nou konnen nou kapab vreman annan sa sant. E servis meteorolozik osi, zot in dir mwan ki zot annan lezot nide ki zot pe gete dan rezyon airport menm. Anmezir ki airport i devlope, zot bezwen kapab adapte zot servis, adapte zot bann lokasyon avek bann devlopman otour airport. Lo son kote, Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, i dir ki zot pe travay dir pour zot kapab ganny sertifika avek Lorganizasyon Enternasyonal pour Standar, ISO. I enn bann sistenm ki asosye pirman avek aviation meteorology, ki si ou pa ariv lo en serten nivo, ou kapab ganny diskalifye e airport i kapab war li dan serten difikilte pour kapab kontinyen operate. E nou, so far, nou'n invest bokou dan lekipman, dan kalibrasyon, menm si toultan i demann ankor, i pa ase. La nou'n ariv lo sa staz kot nou preski pare pour nou sertifye ISO 9001:2015, ki the latest. Si tou keksoz i mars byen, ankor avek sipor nouvo minis, akoz i annan ankor enn de keksoz ki nou bezwen fer sir ki nou met an plas. Nou ekspekte ki meyer lannen prosen, a third quarter, nou pou dan en pozisyon pour nou kapab anmenn dimoun neseser pour odit nou e ki nou kapab al ISO certification. E i pou anmenn en gran benefis pour pei, parski avyon pou pli safe, pou santi zot pli safe, lenformasyon i pli accurate. E dan lot kote osi, i pou ed meteorolozi pour kapab ranmas en pe reveni. Parski ou pa kapab anmas reveni si ou lenformasyon pa lo standar. Msye Amelie i dir ki previzyon letan pour sa peryod Oktob, Novanm ek Desanm i ankor parey. Menm si parfwa i tonm bann gro lapli, me lakantite ki zot pe rekorde i mwens ki labitid, sa i akoz pei i ankor dan peryod La Nina. Leksperyans in montre lafason ki lapli i tonbe, i tonm for pour en pti git letan. I ase parfwa pour fer dega. Me selman letan ou get in terms of statistic, lakantite lapli par rapor ek sa ki nou abitye resevwar, ou pou war pour dir at the end of sa 3 mwan ki nou ti pe predir, i bokou mwens. E lenformasyon in montre pour dir Oktob in deza mwens, Novanm in deza mwens, nou a gete ki mannyer Desanm pou ete. La, update ki nou annan, se ki i annan en gran posibilite ki La Nina i still la, me selman letan nou run nou prediksyon, i montre pour dir lapli prezan pou montre en tandans desann, below normal, i annan plis en tandans pour lo average. Savedir nou ekspekte more or less pour dir sa lapli ki nou pou gannyen pour Desanm, i pou preski parey sa ki nou abitye gannyen. Still, i annan sa tandans pli ba, me selman i plis sou tandans pli o. Alor, i enportan, mesaz out there, se ki pran prekosyon, sirtou Desanm, Zanvye, 2 mwan dan nou peak rainy season, lapli pou tonbe, pou tonm for, e dan se moman, alor nou bezwen pran prekosyon. Touzour konsernan letan, Minis Joubert ti ganny loner larg balon previzyon letan dan latmosfer ki bann zofisye meteorolozi i large toulezour pour anmas lenformasyon lo letan. Avek sa balon, i annan en lekipman GPS ki anmas lenformasyon lo limidite, tanperatir, divan, e i osi endike si latmosfer i stab oubyen lapli pou tonbe. Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, in ozordi vizit Lazans Transpor lo Later, SLTA. Sa se lazans ki responsab, byensir, pour konstri e mentenir bann semen pour transpor. Lo size kondisyon semen, Msye Derjacques in dir ki i pou pas bokou son letan pour vwar ki mannyer bann proze semen pe progrese e ki pou pouse ki kondisyon semen i amelyore. Touzour kot Lazans Transpor lo Later Itolen, Minis Derjacques in ekout konsern bann travayer e osi vwar zot kondisyon travay. I ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Transpor, Patrick André, e Sef Egzekitif SLTA, Parinda Herat. In dir ki bann travayer pe travay dan bann biro ki napa ase lespas. Zanmen mon'n deza war en building, bann lofis ki telman deplorab. Par egzanp, mon'n antre kot i annan trwa enzenyer, bann graduates, sorti deor, dan en biro e zot ceiling ek zot roof i koule, carpet ater in desire, e napa fasilite. E zot bann curtains pe anpandan. E zot dan tou le trwa dan en pti lasanm. Sa i pa akseptab. Mon pa krwar ki travayer dan public service i kapab rann e prodwi en bon prodwi, en bon semen, si zot pe travay dan sa kalite kondisyon. Mon pou fer tou pour tou pour demann Minis Finans pour ede ki premyerman zot sorti la e zot al dan en nouvo building kot Pension House. E dezyenmman, ki tou bann lot departman, bann lotorite ki pe travay dan menm kondisyon, sa pa kontinyen. Nou bezwen fer keksoz, pa zis pour road transport, me pour tou sa ki dan menm problenm. E kondisyon semen, nou konnen osi pour dir i pa enn alaoter, e petet dan bann diskisyon, eski zot in tous en pe lo sa size semen? Wi, i annan en kantite plan pour semen, e mon vwar sa en travay kontinyel. Menm si bidze in koupe par apepre 25%, at least pour road transport pa'n koup sitan. E zot ankor pe kontinyen. La, imedyatman, mon pe al get bann proze sa semenn ek lot semenn pour get parking Victoria, ouvertir semen Victoria, kot Francis Rachel ki nou kapab fer. Mon pou al sa semenn avek bann enzenyer kot Pointe Larue obor airport pour gete si nou kapab fer sa trwazyenm lane deswit, konmanse an Zanvye. Mon pou osi mont Praslin pour al get sa bann coastal road erosion. Savedir, mon travay prezan pour en kantite lo trotwar, lo semen, pour mon al gete ki pe arive e pour debouse, pour fer ki marse. Mon pou pouse pour tou sa bann proze ganny enplimante. Minis pour Later avek Lakaz, Billy Rangasamy, i dir ki drog i enn bann pli gro problenm ki bezwen ganny adrese pour fer ki bann housing estate i kapab reste an ord e an sekirite. Minis Rangasamy in dir sa apre midi pandan en vizit ki'n fer kot korporasyon ki responsab bann lakaz gouvernman, PMC. Minis Rangasamy in eksprim son lapresyasyon lo kalite e kantite travay ki sa lazans pe fer. Minis Rangasamy ti akonpannyen lo sa vizit kot PMC par Sekreter Prensipal pour Lakaz, Denis Barbet, ek Konseye Spesyal sa minister, Gérard Hoareau. Kot PMC, minis ti rankontre bann travayer pour koz lo zot travay, kontrent ek pwen for. Apre sa, Sef Egzekitif PMC, Evelina Anta, ti eksplik fason travay sa lakonpannyen ek bann defi atraver en prezantasyon. Problenm drog ki pe arive kot bann lakaz ek flat gouvernman ki PMC i zere, i parmi bann difikilte ki zot in met devan minis. Mon trakase en pe bann eleman drog ki pe enfiltre dan bann, sirtou bann block of flats, dan bann peron, dan bann zamerant. E sa i en eleman ki fodre nou adrese seryezman, akoz si en fanmir pe bezwen mont peron ek son zanfan, en koup, e pe war sa bann keksoz depi la zenn, ou kapab mazinen ki lenpak sa i annan lo sa lazenes. So sa bann eleman, mon santi ki tou lotorite konsernen i bezwen adrese. E pov PMC, zot pa kapab regle sa, i annan serten limit ki zot annan, ki zot kapab anmenn sa, regle sa problenm. Minis Rangasamy dir ki i apresye kalite travay ki PMC pe fer e swete ki korperasyon teknik ant sa lakonpannyen ek son minister i kontinyen. Mon en pti pe sagren vwar mannyer zot en pe deplase partou diferan lofis. Mon dezir personnel, mon krwar zot osi, zot ti ava annan sa swe ki zot tou ti dan sel landrwa. Lo laspe teknik, nou annan bann bon enzenyer ki pe travay dan mon minister prezantman, ki nou kapab asiste PMC en pe plis. Mon konnen bokou travay pe ganny fer deza. Selman mon santi nou kapab asiste zot en pe plis, sirtou bann eleman evalye bann kontra, ki en pe bann kontra en pe pli gro, gete sa bann kontra si teknikman i anliny. E osi, petet lo laspe bann defi ki zot pe rankontre lo bann septic tank, lo bann sistenm drenaz, pour revwar en pe bann fason ki mannyer nou kapab fer bann proze, regle sa bann konplikasyon en pe o pli vit posib avek petet bann nouvo teknik ki annan dan bann sistenm sewage treatment plants. Minis Rangasamy in osi eksprim son swe ki tou bann minister ek lazans gouvernman i annan pli bon kominikasyon pour ede rezoud bann problenm ki PMC pe fer fas avek. Kominikasyon i kle. Sa mon krwar i kle pour gouvernman an antye, e mon krwar, mon pe santi, par egzanp, serten korperasyon ki bann, parey zot in fer resorti, bann stakeholders, bann lezot lazans ki enplike dan bann problenm ki zot pe fer fas avek, PMC pe fer fas avek dan bann vilaz. I demann ki tou dimoun i ralye ansanm, tou bann minis osi donn koudmen kanmarad, bann minister donn koudmen kanmarad, bann, kot sa bann lazans i enplike, pa zis dir sa problenm PMC. tel ki problenm drog dan bann vilaz, par egzanp, konportman sosyal. So, i annan plen lezot minister ki enplike dan sa bann konplikasyon, sa bann defi. Minis dezinyen ki minis responsab pour lekonomi ble, Jean-François Ferrari, i dir ki Sesel i reste angaze pour envesti dan bann zenn pour ki zot kapab pli sirvey gouvernans dan lekonomi ble. Minis Ferrari ti osi dir ki i pou etabli kolaborasyon pli etrwat e dyalog kontinyel ant son minister e lezot departman ek lazans pour ki napa sekter dan lekonomi ble ki ganny met de kote. I ti pe koz pandan 24yenm rankont entergouvernmantal lo Komisyon Ekonomik Nasyon Zini pour Lafrik ki ti fer par internet yer apremidi kot Departman Lekonomi Ble dan batiman Olialji. Sa 24yenm rankont entergouvernmantal lo Komisyon Ekonomik Nasyon Zini pour Lafrik ti moman pour Minis dezinyen Jean-François Ferrari, ki responsab lekonomi ble, entrodwir avek responsab sa komisyon sa group senk zenn Seselwa ki form par group lazenes lo lekonomi ble. Sa rankont ki ti fer atraver internet ti pou osi fer pour montre lenportans lentegrasyon bann zenn dan gouvernans e sipor pour lekonomi ble. Ler i ti pe adrese direkter lofis sou-rezyonal UNESCO pour Les Lafrik, Mama Kita, Minis Ferrari dir i vwar sa group zenn konman sa enn ki pou pli byen kapab adres bann defi ek mankman lo fason lekonomi ble pe ganny enplimante. I would also like to renew the Seychelles commitment to invest significantly in our youth and empower them to the best of their ability with the tools that they will need to effectively succeed us in the years to come. Mwan, mon enn sa bann dimoun ki krwar ki lide i bezwen sorti kot lazenes. Akoz se zot ki santi, se zot ki annan sa vizyon bann zenn. E nou, bann dimoun ki'n la tro lontan pa kapab kontinyen zis mazin pour zot. Annou ekout zot, annou gete ki zot annan pour dir. Pa toultan ki zot pou annan rezon, me selman annou ekout zot. Zot ki annan en plan pour zot lavenir e nou, nou ava siport zot. Minis Ferrari ti osi fer kler dan son diskour ki son minister pou travay pros avek tou bann partner konsernen pour asire ki lekonomi ble i ganny devlope dan en fason ki soutenab. Since the blue economy is cross-cutting and multi-sectorial, needless to say that it is my wish that there be close collaboration and continuous dialogue between my ministry and other ministerial departments and agencies, such as tourism, maritime transport, environment, education, social, just to name a few, such that no sector in the blue economy sphere is ever marginalized. Lefet ki Sesel in fer en langazman avek Linyon Afriken pour entegre bann zenn dan sekter lekonomi ble, sa group volonter senk zenn in ganny kree avek bi fer bann pli zenn zenerasyon enterese e enplike dan devlopman lekonomi ble Sesel. Sa group zenn ti alor donn zot perspektiv lo fason zot vwar sa sekter. Gabriella Gontier i enn parmi sa senk zenn ki form par sa group zenn lo lekonomi ble. Gabriella i travay konman en zofisye sirveyans e evalyasyon dan Departman Lekonomi Ble. I dir son pasyon dan lekonomi ble i baze lo bann zenn e ledikasyon, osi byen ki stratezi ek polisi. Wi, i annan loportinite, selman nou bezwen donn nou zenn sa sans pour vin dan sa gouvernans. Nou bezwen donn zot sa sans pour zot kapab kree bann polisi, bann stratezi ki pou benefisye pa zis zot, selman the future generations ki pe vini osi. I pa zis sensitization of the youth. Selman mon anvi war sa bann zenn ganny sa platform, sa loportinite pour implement sa ki zot in aprann. Akoz nou anvi anmenn lekonomi ble dan lekol. Nou anvi donn sa bann zenn en sans pour kree lanplwa, pour zot annan en job ki zot kontan. Akoz Sesel i annan plis delo sale ki later. So nou bezwen capitalize lo sa loportinite and fer sa diferans. Laurent Valentin i en lot manm dan sa group zenn lo lekonomi ble. Li i krwar ki mank finansman pour ranforsi kapasite bann zenn, sirtou la pandan pandemi COVID-19, e ki annan tro bokou birokrasi avan ler lotorite i pran en desizyon dan sa domenn. Par egzanp, nou'n koz en pe lo bann red tape, sa i vedir bann blokaz ki kapab vini ler ou annan en lide pour en proze. swa konman en NGO oubyen en nenport endividi dan lasosyete, i annan bann mekanizm ki ou kapab ganny akse avek finansman, me pa toultan fasil. Nou, nou santi ki sa i enn bann legzanp, me osi nenport desizyon ki pe ganny pran dan lepase, nou'n war li pran en pe letan. Dan sa rankont, bann zenn ti osi diskit lo bann solisyon pour bann defi ki zot pe rankontre. Lakour Konstitisyonnel in dismiss petisyon ki lakonpannyen konstriksyon Vijay ti'n anmenn devan li, lo baz ki pa ti'n ganny en zizman ki zis devan Lakour Siprenm e osi Lakour Dapel dan son ka kont lakonpannyen Ris Eastern European Engineering Limited. Sa i lo size proze konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon, kot lakonpannyen konstriksyon Vijay in perdi son ka kont EEL e ganny ordonnen par Lakour pour li pey EEL domaz lavaler 20 milyon ero. Letan i ti rann zizman bomaten lo sa petisyon, Lakour Konstitisyonnel ti dir ki sa ka in fini ganny ekoute par en lakour konpetan e ki sa petisyon i en labi lo prosedir Lakour. Avoka lakonpannyen konstriksyon Vijay, Bernard Georges, i dir ki annan serten pwen ki ti'n souleve devan Lakour Siprenm e Lakour Dapel, me ki pa'n ganny argimante lo la, enkli Konvansyon New York ki Sesel in sinyen, ki i dir in enpakte lo zizman. Dan sa ka, i dir ki son kliyan pa'n ganny en zizman zis. Devan Lakour Konstitisyonnel, EEL in pran konman en largiman ki sa pwen ki devan sa Lakour ti'n fini ganny determinen par Lakour Dapel, akoz mon ti'n soulev menm pwen laba, ki annefe i vre. Sof ki, devan Lakour Dapel, Lakour Dapel pa'n determin sa pwen lo eski ti annan en fair trial ou non. Zot in senpleman dir, kantmenm Ziz Carolus pa'n ekout ou lo la, in ariv a en konklizyon baze lo lezot levidans. E prezan Lakour Konstitisyonnel in dir, be, etandonnen ki ou'n fini ganny en zizman laba ki'n al kont ou, nou, nou pa kapab ekout menm pwen isi, ou pe abiz ou drwa. Basically, se sa ki zot in dir. Alor, sa ki mon pou fer, se, si mon kliyan i dakor, e mon pou advise li, se al devan Lakour Dapel kont sa ruling ozordi Lakour Konstitisyonnel. I annan en sans la ki Lakour Dapel pou ekout kwa ki zot pou anmenn devan li? Ben, zot bezwen. Mon annan drwa pou apel, e mon ava egzers sa drwa ziska ler ki mon nepli kapab egzers li. Akoz sa pwen i en pwen fondamantal. An se ki konsern sa desizyon pour Vijay pey EEL sa 20 milyon ero, ki zistans, ki sitiasyon la? Ben, sa i lo pause pour le moman, akoz Vijay in demann, in met en petisyon pour winding up, e Lakour in dir ki tou bann case i lo pause, an atandan ki i deside si Vijay pou wind up ou non. E si Vijay pou al an likidasyon, son bann assets ava servi pour pey tou son bann det, including case EEL. Si Vijay pa al an likidasyon, akoz swa i ganny enn son bann case, oubyen Lakour i trouve ki i pa merite al an likidasyon, be la i a kontinyen trade e EEL ava fer son prosesis egzekisyon, son zizman kont bann assets Vijay. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekout ka ansyen zofisye lapolis Eric Chang Wai bomaten. Msye Chang Wai in dir ki i ti ganny pouse dan lapolis san rezon, ka Msye Chang Wai in enn parmi sa de sesyon ki'n pas devan komisyon ozordi. Devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, Eric Chang Wai in eksplike ki mannyer i ti ganny pouse dan lapolis an 1981 san en rezon. Msye Chang Wai ti fer apepre 17 an dan lapolis, kot i ti enn parmi bann zofisye dan premye dog unit ki ti ganny etabli isi. I dir ki letan i ti ganny pouse, i ti'n ariv lo nivo lenspekter e i ti annan bokou bagaz, alor i pa war akoz ti bezwen pous li. Mon demann komisyoner, mon dir, be ki mon'n fer mal? Ou pe pous mwan dan lapolis. I dir mwan i pa konnen. Li osi in ganny enstriksyon pour fer li. La mon dir li, mon dir, be ou ganny enstriksyon avek ki? I dir mwan i pa konsern ou. Plito ou sorti dan mon biro avan ki i a vin move pour ou. Pandan ou karyer konman en zofisye lapolis, eski ou'n deza manifeste okenn opinyon politik. Non, nou pa ti ganny drwa fer sa. Serten zofisye lapolis ti ganny drwa, zot ti fer dan zot menm, zot ti koz ouvertman bann politik kote parti ki ti o pouvwar, parti ki ti'n pran sa pei. E ou pa partisipe, ler ou pa partisip dan zot konversasyon, konmsi zot pe get ou, ou pa avek zot. Msye Chong Wah i dir ki ti parmi 14 zofisye ki ti ganny pouse sa letan. Preski nou tou bann ki'n ganny train par Angle. Angle. Mon krwar nou bann premye ki ti lo lalis pour ale. Me si par kont i vreman ti ganny lenstriksyon. Me ou konman en sef lafors, ou le dir mwan tou sa dimoun pou ganny pouse, tou sa leksperyans, ki pou devenir ek ou lafors? Parski leksperyans, i pa pran en zour pour build up. Pran letan. Ler ou bann keksoz koumsa, ou santiman, ou konpran, deep inside, ou annan serten feeling ki bann keksoz ki sad. Konmsi, soz mwan, i afliz mwan kantite. Vi ki Msye Chong Wah ti ankor dan lapolis letan ti annan koudeta, bann manm komisyon ti kestyonn li lo serten bann ka relye avek sa levennman. La Msye Chong Wah ti osi donn son temwannyaz dan ka disparisyon Hassan Ali, ki in dir se li ki ti vin avek lisyen pour pran lapis kot transpor Msye Ali ti ete dan semen St Louis, me i dir sa loperasyon pa ti al pli lwen. Komisyon in osi ekout temwannyaz Harold Michaud, ki son non ti ganny mansyonnen dan ka Albert Napier, ki dir ki zot toulede ti ganny pouse kot zot ti pe travay kot lakonpannyen Seychelles Breweries, ki ti pe akiz zot pour ankouraz travayer fer lagrev e pa travay. Dan son temwannyaz, Msye Michaud ti konfirm sa ki Msye Napier ti'n deza dir devan komisyon. I dir ki sa zour, le 31 Out 1978, travayer lakonpannyen Seychelles Breweries pa ti ankor ganny peye e ti annan serten kalite komosyon letan de group travayer ti pe diskit lo la. I dir ki lapros ki zofisye responsab travayer ti'n vin avek ti fer bokou zot fristre e la serten pa ti travay. Lannmen letan mon retournen pour travay, sekirite dan gate i dir ek mwan koumsa, mon pa ganny drwa antre ankor lo permisyon Seychelles Breweries, i donn mwan en let. Sa let i dir, mon'n attend fer strike de fwa. In donn mwan warning de fwa, in dismiss nou akoz nou pa'n ankouraz travayer pour travay sa shift. Lezot travayer, zot ti ganny sans retourn travay zot, ti napa problenm zot. Zis nou de Albert, nou de shop steward ki ti ganny dismiss. Mon ti anvi nou de Albert Napier ganny meeting pour nou kapab clear out nou lentansyon ki nou pa'n fer strike ditou kot Seychelles Breweries. Nou ti demande en meeting? Nou'n demande, nou'n al kot Labour, nou'n al kot Union li menm. OK? Zanmen nou'n kapab ganny en sans. Msye Michaud i dir ki apre sa, zot ti ganny problenm pour ganny travay e zot ti menm al sey rod led kot Prezidan, me zot pa ti ganny okenn sipor. Apre plizyer lannen kot i ti pe viv lo zournen ki ti gannyen en pe partou, avek led en Msye Labiche kot National House, en landrwa kot in travay pour plis ki 9 an. Revwar bann gran tit avan kite. En zenn avek serten dezabilite i lans lapel avek Lasanble Nasyonal pour ki annan plis sipor pour dimoun parey li. Minis pour Lasante, Minis pour Zafer Etranzer i donn plis leklersisman an relasyon avek sa trwa nouvo ka COVID-19 ki ti raporte pandan wikenn. Serten zabitan La Digue i demande ki plis konsiltasyon i ganny fer lo proze pour konstri nouvo lopital La Digue. Lakour Konstitisyonnel i dismiss ka ki lakonpannyen konstriksyon Vijay ti'n anmenn devan li lo baz ki pa ti'n ganny en zizman ki zis devan Lakour Siprem e Lakour Dapel, sa i dan ka kont lakonpannyen Ris IIIL. Mersi pour swiv bilten.